Jenerál reformadu Lere Anan Timur rekomenda ba Ramos Horta atu labele hanoin dizolve Parlamentu Nasionál. Kandidatu independente Prezidente Repúblika tinan 2022 to'o tinan 2027, Jenerál Lere Anan Timur apela ida-ne'e iha nia intervensaun polítika durante kampaña iha kampu futeból Suai Covalima, kinta-feira semana ne'e. La'ós fasil disolve Parlamentu. La'ós fasil atu reestrutura Tribunál de Rekursus. Tanba prezidente, órgaun sira seluk, ida-idak ho ninia kompeténsia. Apoiu malu, sin. Mas hatama nia kanur to'o, labele hatama. Tanba nia katak separasaun de poderes. Sin. Disolve Parlamentu, Prezidente da Repúblika ninia knaar duni. Maibé tenke bazeia ba razaun tanba saida mak disolve Parlamentu. Kuandu disolve Parlamentu, governu tenke muda. I ha'u rekomenda ha'u-nia maun, ha'u-nia avó Ramos Horta, labele hanoin to'o ne'e, labele hanoin disolve Parlamentu. Nia mós dehan ema hotu akompaña katak Lú-Olo rekandidata an nu'udar kandidatu independente, tanba matenek no hatene lei. Maibé tanbasá Mari Alkatiri foti nia nu'udar kandidatu husi Partidu Fretilin? Husi munisípiu Covalima, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.